Paithago North Tripura hangkorni mung gwnang dakait Nazim Uddin no arrest khlaikha police. Phasal horo Nadiapur ST parani bono arrest khlaikha Churaibari thanani police. Kwbangma sal romwi kharjak tongmani Nazim Uddin. Patimungno tei koktwmani bisingtwi soi mankha, sikok tei dakaitni patimungo kwrwngjak mastermind Nazim Uddin no phasal horo arrest khlaikha police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi teibo soi mankha, Nazim Uddin ni mungwi hasteno karwibo Assam hasteo sikok tei dakaitni patimungo kwbangma FIR khlaijak tongo hwnwi. A asamino arrest khlaimani koktwma mankha hwnkhe no Churaibari thanao thangwi sogwikha SP Avinash Rai tei North hangkorni Additional SP Jeremiah Darlong. Nazimuddin নামে কুখ্যাত চুর ডাকাতির কাণ্ডে জড়িত। তার বিরুদ্ধে আমাদের চুরাইবাড়ি থানা, কদমতলা থানা, ধর্মনগর থানায় অলরেডি অনেকগুলো চুরি ডাকাতির কেস আছে, আর অনেকগুলো ওয়ারেন্টও আছে তার নামে। তো তাকে আজ আমরা, একটা স্পেশাল টিম গিয়েছিল ওখানে, আমাদের নদিয়াপুর এসটি পাড়ায়, ওখানে একটা অপারেশন করে আমরা ওকে গ্রেপ্তার করেছি। তার বিভিন্ন কেসগুলো চলছে, আর তার অনেকগুলো আনএক্সিকিউটেড ওয়ারেন্ট আছে, তো সেটার প্রেক্ষিতে তাকে গ্রেপ্তার করা হচ্ছে। সেটা কোর্টের ব্যাপার, ওটা নিয়ে আমি কমেন্ট কিছু করবো না। জড়িত সে, যেহেতু দীর্ঘদিন ধরে চুরি ডাকাতির সাথে জড়িত, তার পেশাই এটা, অবশ্যই জড়িত আছে। স্যার, নাজিমুদ্দিন ঘটনায় কাউকে পাওয়া যায়নি, তবে তদন্ত চলছে, কে কে তার সাথে জড়িত আছে বেরিয়ে আসবে। উত্তর ফুলবাড়ি, ওয়ার্ড নাম্বার 5, ওখান থেকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। এখন আরো বিভিন্ন প্রসেস চলছে বাড়ি সার্চের এবং সেগুলো। Patimungno twi police tabuk tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Churaibari thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.